Assalamualaikum ka penonton bersama. Adapun tangan setiap kita nanalita jadi banyak basuh sabalanya tangan jarinya limu buah hukum na wajib di kita. Semayang nang kadu katigo basakan akan pe puaso kalimu nai aji ate penguaso itulah sabab jarina limo ya kiwani jo kalau hikmahnya nang kita cari namun lo pertama banamu siam pujari sami sarang tua di dalam negari katampe patanyo patang jo pagi talunjo anak moja jari sebesar cara dia pandai di dalam negeri. Oh kau tua panunjuk kehendai tanjo ini katigo banamu si jari mati daripada kawan tagak tinggi sebesar kuat nabaga berani sebesar tentara dengan polisi badan keamanan di dalam negeri. Nangka ampe banamu si jari manis semisal kayu di dalam negeri. Kata ampe malakeka di tanah kodi kasalah tengah di anak negeri. Kalimu
yang kita sekali semisara ayat di dalam nagari nabalimu ini ku indah semupakat aku keraju tak mungkin selamat aku dijinjal semuanya bari ke dalam nagari nyatu itu nabalimu itu ku indah sapadu aku keraju tak mungkin maju seorang mailo nalai mengaju kau pasal siapa malu maju pengulu orang namanya tidak ragu antara kesini antara kesitu yang begitu lana ragu ayo pikir bana kami aduh delai salam istimewa dari kami aduh leka bintang ladenyo relip orang baik karena mulanan sebagai pembatang lebih alanan di muku asamu lelai kami denyo karena sebagai tamu agung iyo delai kini bagi itulah dari kami aduh iyo dena kami ladenyo sisi olah di manulu umpamnya ladeni lomo di manorin bonyo yang mulai ala iyo denyo inatantu la di mano senganyo ilang ala iyo dari kami badu yang mulai ala iyo sambung menyambung lepas saran dia so ilang ala iyo
Alhamdulillah dalai hendak dibaca ilallah dalai sambut salam di kami badu dari simpati minang orang dalai salam kaganti dalai basi jo basulai kaganti asirnya pinang lana dia dalam coran dalai kaganti nyuroko deyulah timba kau luntur tapi sayang lana sakit dari kami nana badu iyon nana di malam kini sange kurang lana suaru iyo kurang lana nyoba Mande hampir sapatan nangko bilo iyo de bajagu. Ode lain tapi lain tak ala dengan indah alaya poapu. Mande lain namun ada sumanggi 1000% tabuduanyo. Iyo elok kabala dia sapatan jodohnya. Obana dia yang dikito. Lade agamu lade Islam deyolai agamu gitu. Lade suruh lade nyota ke memang ado di dalam nyota. Lade utang di gitu. Jalan laikan saja. Lade pengajian dari kami badu. Lade oi lana saudara handai lada dan tolan juga lau sungguh la sayang dia pada dalai patulah sembahyang dalam kita suka la dia la dengan singkit la pikiran ada nyokorang la tindak manga boleh indah berorang dalai keti yang kadi cari iolai untuk orang dalai elok la dalam tua dalai jalan la dengan antara jalan nanduru ikan adu tarantang dalai kiri nanyokan lana iyo indah lana baracinta daerah tila denyo jalan dalai lana sahabat mama cairu dalai syarat dosaran dalai itu nala jalan dalai orang lada syariah lada banyak ladakan umat lagi masuk lada sekarang tak ilia kamu dia de malengga-lengga ya ilia kamu dia le malengga-lengga jadi rasul dalai parilai nakanya dari mula pagi onlah sampai petang Allah sampai pun ada dia pandang orang lalu dia kapalu untuk ala dengan Allah sekali tidak ala de babu enana sembaya itu nasang elah bodohnya orang nyataku duka di dalam dunia lah ketambang hayo sekali dalam mujuanan jumana umpamongan demba air sojok ija ngamuci wasala toi kada pedi ulang ajo kalau kan ai lepai bare manjanda tapi kau tidak dalai apa katenggang jotangan kosong babalia pulang asal
la de o ai saudara pikir bana wahai saudara hidup manusia dengan agama Jona pasu sajo apulia dili lai cinola bulado lai sanai kuayo memegang agama reka mereka bulado menyapa bilai patung berhalo lai kita Islam lai saudara tentu apa tidak sembahyang di lima waktu Islam tak berdeka tertentu jadi bernama manusia ragu Islam tak sikap tak tentu jadi bernama manusia ragu Jalai ampi lepala karu Lai para tamu nyoga si Lai katulan saudara Lai katulai nyoga si lakatulan saudara Lai katikulan nyoga si Deyulai katampe nangku Lai kaampe nyoga si Deka amajo ima Kasih karatu dan kami kabarkan Lai salagi nyolam alad lai aku di makan Ojo kalau pahit tipu di rangkungan Kasih karatu Putui di sini Ojo kalau kasih katolan sahabat Aku nabi sampai wapa ada pasamonya baik tahu tirata maurungi kita lailan jolala emang antarakan pitul dekat lubang nulahat aku bila sampai lagi lubang nulahat ayo tandarang kimbun bela kasih saudara di situlah aman jo kalau nyo kasih mereka aman jo iman nan jo kalau kasih ka amal jo iman di dalam tubuh ama iman jadi kawan malaikat jo malaikat Kemudian dalai hanya berliaru Laisa sudah ditimbang dalai amal judusu Lai masuk lagi tulai ke dalam sarugo Yoga banyak numan dimasuk bakini Balaki nyobana mencari nyopiti Oh indah adikana delai itu ikan mati La indah andikana kaini ikan mati Santo-santo indah mengumbali nyawa ko putui jua po diganti Yang indah lain nanda pe diganti do piti tanta no koda pe pakia nabi Maratunan banyak asakia nabi Sange kunan banyak lagi anak boleh Soal pengajian asakian dia sakian dah untuk ada kami badu simpati minang arang bari banamu ada sambut salam dia kami nanti salam ganti mai pasi do baso ganti do siri dia dalam turano kami sambut
Iyo la putwe jago. Iyo dia la kami bari sakit nan iyo de banyak Iyo dia la sakit tapi nan kolai na baca so. Iyo nanti malam kini malam de bala jago Oh denayo malam jago tantu ado sabab karano. Akaran mo iyo malewakan denyo gala satu de nini lay mama akito. Oh denay nila denyo mama iyo nala dila tampe nanako. Oh iyo nang nabi Allah salam minggu nangko de kami iyo la de bajago. Iyo nanti lay malam kini malam panutuy la de namoyo. Oh delay nan malam la de panu tu iyo pasila wene dudang nanako. Iyo lay makulan na diundang dua pasang tukang de curito. Iyo nan simpati minang sebagai tamu kode agungnya. Oh delay bintang la de nyo itu denalay akan ado podo. Iyo nana silati karedit iyo la tuala de umahnya. Oh memanglah iyo la de nanabana ala juga done donyo. Iyo nan orang la de babaun sampai la de kalai mano. Oh denanari la de narasolo. Sampai nanti kala saruaso. Oh denaya sampai nanti kapada. Walang iyo nanti kabangko. Oh denalay sampai iyo la de nyoba nagabatu sangka kasaruaso. Yang bala itulah denyoba na bintar leplanan kiro-kiro. Oh di calia iyo la de bantu anyo jenggo kadonyo. Kalau iyo ada sin inyo mirip do bapak lai Soekarno. Oh denalay kalau la sito karnyo mirip dudela de harlino. Separati film le India bakato iyo nen kurang gitu. Oh de kalau bintala film kartun pindah kota kapalo. Iyo lah itulah denyoba na bintar lebrang lai bayi namu. Jiko bale yaunan ba irama sabana nyari di darat taliku. Tapi di simpati lenyo mina bunyi kunci di lando kudu. Oh denalay kadang lade kadang ba bunyi yo kunci di dalam payo. Si maafana di kami lebatu. Denala kami bari bae barang sadonan nado. Lasi lepati minang nan sadang iyo nan bakarajo. Tapi sayanglah sakit kekurangan suara. Kadang lai kadang bunyi sinsona dila dalam rimbo. Kadang lah kadang bunyi benenan dila kokoso. Kadang dapat bunyi karompet sangko de nyokalo. Kadang ada babuni sarunai dalam ada sarugo. Kabanyak ada nyobat na bunyi bilik di lalu kudo. Lagulah dan ini diangkat dari kisah nyata. Lagu nande barasa dari jamimu warokumo. Ionan dari jamila sampai kamu warotepo. Salah dengan nang tojo kalau iyo nanti kiro. Nasele orang gando anaknya aduh lebalimo. Ditinggal suami balik ke tangan lekadado. Bapak jane macam mana bantuan
kalau iyo nam dikiro nampak yang lenyo bon sumiri panajo le konco ambo lebala itu banajo kalau iyo la dikiro macam lai macam mana kandanan salero kalau la denantu minta kuliah di Kairo kalau nan nomor dua minta di Balia de Kanoto anak nomor 3 minta di Lokiti lebalanjo anak nomor 4 minta dibalikan HP Oppo anak paling subah bahayo bana tu de gandanyo ayatunan la di kato kapado iyo lai umanyo baliau iyo minta apa iyo nane barujo abala denana baru indah sumbarang adenyo sajo abala denyo baru pandai batu kang de curito bisiko lenyo kami kamari rumi kamari bedo karano denyo kami nan Allah lebaru matangdo odana dekana bata ikulai bana nang kisahnya anakku ditinggal ayahnya emak ditinggal bapak hidup di tengah dusun rumah lampu tak berminyak hidup di tengah dusun rumah lampu tak berminyak pagi pergi ke ladang siang turun ke sawah malam tu merawang tu mata kena dimasuk susah malam tu merawang tu mata kena dimasuk payah lagi dicari gantinya lagi murah lanian anak lagi pengennya rumah lu tahu salah dan benar anak lagi pengennya rumah lu tahu salah dan benar minta kepada Tuhan tapahkan nanti kami menjelang anak agak tumaju dalam dapat lagi menjelang anak agak rumah minta modal rezeki itu bunyinya dari kami nan badu telah tutup lai tambah nyulai para kino pirai saju lai kapirai ladnyo sajoi yo pado malam nanko Tiar abana duk lagu nangku Jol lagu minang malamu-lamu Lasim macan abana di kami badu Lasim pati minang rambari banamu lai kami badu dela pandai bolo dan la pandai bana satu pula de inyo Adik kaki gunung marapi lai cie biru gunung singgala Lai sinan sampai lai pautan hati Lai dutan lagola di rana minang Lai di sinan sampai lai pautan hati lai dotan lagola diranga minang Aji benamu dan nau singkara cie banamu dan nama ninja Ladi rantau jauh, ladi naik taraga, lamu simpan bilo, lai kadenai silau. Ladi rantau jauh, ladi naik taraga, lai mo cie babilo lai kadenai silau singkara bata umbilin, maningkau ria anto Desin na eo eo
bersai manto dan ditinggalkan. Onde marati tolong jagoi. Oi singgalang na tolong jalian. Lai juta lagu lela tinggal kini. Lai talajo, lai orang namukan. Lagu talago, lai tinggal kini. Lai talago, lai orang namukan. Cie namo dan nau singkara. Cie namo dan nau meninggal. Ladirang tahu jauh, laden naik taraga, lamusim pabilo, lai kaden naik silau. Ladirang tahu jauh, laden naik taraga, lamusim pabilo, lai kaden naik silau. Singkara apa umilin, maninjau ria antu ande sinan el tajallin depan saya kanto dan ditinggalkan. Karena itulah dia bunyinya dari kami nana badu. Asa galo iyo segetela iyo karena kami tubuh. Senang adanya hati pasaju di dalam dadu. Debala kula de jominang atau dang sudah jadi itu. Majo simpati ladanya minang buliakan alai salero. Delai atau lagu kasih dalanan lai deko adu. Nana jola gula adanya tino lagu Hong Kong 20. Ayo lagu ladanya bana iyo nanda era katu. Iyo dimaladekan benar dari kami badu. Banyaklah orang lupa daratan. Bila hidupnya diberi kemewahan, lupa segala asal usulnya, dia diciptakan Allah yang Esa. Dia diciptakan Allah yang Esa. Banyaklah orang lupa daratan. Bila hidupnya diberi kemewahan, Lupa segala asal usulnya, dia diciptakan Allah yang Esa. Dia diciptakan Allah yang Esa. sadarlah dirimu wahai insan. Hidup ini hanya bagai hayalan. Sadarlah diri manusia, hidup ini hanya sementara. Rambut mulai beruban, mata mulai berkunang, telinga mulai jarang, gigi mulai berlubang. Itu tandanya teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Banyaklah orang lupa daratan. Hidupnya diberi kemewahan. Lupa segala asal usulnya, dia diciptakan Allah yang Esa. Dia diciptakan Allah yang Esa. Sadarlah diri manusia, hidup ini hanya sementara. Sadarlah dirimu wahai kawan. Hidup ini hanya sebagai hayalan. Rambut mulai beruban, mata mulai berkunang, telinga mulai jarang, gigi mulai berlubang. Lidah mulai bercabang. Itu tandanya Teguran Tuhan. Itulah tandanya teguran Tuhan. Iyo itulah erang bilangan iyo gadingku. Ibarat aku panadang
agalawi ku rasulnya ada ibarat dalam kebajalan iola bagilo kilo Hotel lo tu kanda kanan kare kana denyo kitu kare kanal danyo kami la samoto kamanan chorito Tolong sambuang sasudai kojo buan naranca lagu nan sero jangan la tolan baba soba orang pambaso bala paparunyo jangan la tolan badu to orang pandu to contong lidahnya jangan la tolan badu polopo orang palopo ado sababnya menyandang kaibasa di hari sanjo itulah sabab dengan karano kalau akan prana kira mai saudara iyo danakan basamu samu kami menang batu bamodo anak ayam turun 10 aku mati 1 tinggal 9 aku mati 1 tinggal 9 ya lah pisahnya wajah tubuh tangan lepe dia di badan tangan orang lepe dia di badan ayo ayam turun 9 aku mati 1 tinggal 8 kau mati 1 tinggal 8 tangan balik iya te badan orang bungkui kain kapan badan orang bungkui kain kapan alai anak alai ayam turun salapan kau mati 1 tinggal 7 kau mati 1 tinggal 7 badan bungkui kain kapan orang masukkan ke dalam tubuh orang masukkan ke dalam tubuh lai kalau la jale turun nyotuju kau mati 1 tinggal 6 kau mati 1 tinggal 6 air yang main di dalam tubuh aku tak beramal bakalam kalam aku tak beramal bakalam kalam Alanya jale tinggalnya anam aku mati 1 tinggal 5 aku mati 1 tinggal 5 lai di dalam kubur bakalam kalam mungkar dan nakir datang bertanya mungkar dan nakir datang bertanya lai kalau la jale turunannya 5 kau mati 1 tinggal ambe kau mati 1 tinggal ambe itu malaikat datang bertanya salamu di dunia lai ku tobat salamu di dunia lai tobat anak ayam turunnya ante ku mati 1 tinggal 3 ku mati 1 tinggal 3 Allah hidup ya kurang beribadat mati pandembin masuk neraka mati balam bin
masuk neraka. Kalau nak jalan turun nyoti ko mati satu tinggal lado mati satu tinggal lado. Indah katahan siksa nyonang ko minta babani ke dunia nangko minta babani ke dunia nangko. Ayam turun nyoduo ko mati satu tinggal satu ko mati satu tinggal satu. Ayam lah babani ke dunia nangko bagati ambe bantu ajenaku Bakati ampe badan babulu. kalau lah jalan turunnya satu kau mati satu api satu kau mati satu api satu. Bakati ampe badan babulu. Jalan merangkak ke dalam rimbo. Badan merangkak ke dalam rimbo. Bala-bala karena dia mudah sabala makan dahulu. Badannya kerja masuk sarugo Simpan Abdul yang dahulu. Kalau nampak buat, jadi iya kalau nampak. Ya, apa yang kita nak?